Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Дакраніся да маіх вачэй, і ўбачу, і ўбачу, дакраніся маіх вуснаў, і прамоўлю праслаўленне, дакраніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Дакраніся да маіх вачэй, і ўбачу, і ўбачу, дакраніся маіх вуснаў, і прамоўлю праслаўленне, дакраніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Дай Духа, дай Духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай Духа, дай Духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё, і буду я хваліць усім сэрцам Цябе, і буду я хваліць усім розумам Цябе, і буду я хваліць душою Цябе, о Госпадзе мой. Дай Духа, дай Духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай Духа, дай Духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё, і буду я шукаць усім сэрцам Цябе, і буду я шукаць усім розумам Цябе, і буду я шукаць душою Цябе, о Госпадзе мой. Дай Духа, дай Духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай Духа, дай Духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё, і буду я любіць усім сэрцам Цябе, і буду я любіць усім розумам Цябе, і буду я любіць душою Цябе, о Госпадзе мой. Дай духа, Дай духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай духа, любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. І буду я хваліць усім сэрцам Цябе, і буду я хваліць усім розумам Цябе, і буду я любіць душою Цябе, о Госпадзе мой. Сёмае, хвалім Цябе, Божа. Хвалім Цябе, Божа, хвалім Цябе, Божа, благаслаўляем, благаслаўляем, узносім угору свае рукі, праслаўляючы Цябе, вялікі Ты, моцны ў велічы сваёй, хто зраўняецца з Табой, хто зраўняецца з Табой, вялікі Ты, моцны ў велічы сваёй, хто зраўняецца з Табой, хто зраўняецца з Табой. Любім Цябе, Божа, любім Цябе, Божа, давяраем, давяраем свае лёсы ў Твае рукі, Ты вядзі нас за сабой, вялікі Ты, моцны ў велічы сваёй, хто зраўняецца з Табой, хто зраўняецца з Табой, вялікі Ты, моцны ў велічы сваёй, хто зраўняецца з Табой, хто зраўняецца з Табой. Слава Ісусу Хрысту! Праз хвіліну мы пачнем. Адзінае толькі, што я не ўпэўнены, што трансляцыя і яна пачалася добра. Калі вы мяне бачыце, дарагія сябры, пастаўце нейкі плюсік або адгукніся, што вы бачыце мяне. Нейкі водгук, фідбэк дайце, калі ласка. Таму што я перажываю, што мяне не бачна. Ёсць? Але мяне было бачна? Не было бачна? Картинка есть. Звук есть, а изображение нет. Значыцца, мне падказалі, што гук ёсць, няма вобразу. Зараз я перагружу праграму, калі ласка, пачакайце. І я спадзяюся, што ўсё будзе добра. Дзякую вам за цярпелівасць. Слава Ісусу Хрысту! Яшчэ раз праверка сувязі. Калі ласка, хто мае, паглядзіце, ці мяняецца вобраз, ці ёсць гук, вобраз. І пачнем маліцца. Добра, пачынаем. Ёсць, хадзіма. А, ужо было как было. Нябесны Суцяшальніку, Духу праўды, усюды прысутны, што напаўняеш скарбніцы, збіраеш западаўша, прыйдзі, пасяліся ў нас, ачысці нас ад усякага благога, і збаў добры душы нашы. Слава вышыні Богу, спакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Слава вышыні Богу, спакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Госпадзе, учыні міласць маю, услышим Цябе шчасце молитвы. Благаслаўлённае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, узвышэнне і збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад належнай улады, войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных, і за часы спакойныя Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, у паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Нябёсы вяшчаюць славу Божую, аб творах рук Ягоных расказвае небасхіл. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Дзень дню кажа слова, ноч ночы вестку перадае. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж. Да канцоў свету словы іх, малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцелю, збаў нас. Яшчэ супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай пачуе цябе Гасподзь у дзень суму, хай імя Бога Якубавага будзе табе абаронаю, Суцяшальніку добры, збаў нас, якія пяём табе, алілуя. Хай пашле табе дапамогу са святыні сваёй, хай дасць падтрымку табе з Сыёну. Суцяшальніку добры, збаў нас, якія пяём табе, алілуя. Хай споўніць Гасподзь жаданне сэрца твайго, хай здзейсніць усе задумы твае. Суцяшальніку добры, збаў нас, якія пяём табе, алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне, Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. І быў крыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, сілай Тваёй цешыцца ўладар, і дапамога Твая напаўняе яго радасцю. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў. Премудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх улавіў увесь сусвет. Чалавекалюбча, слава Табе. Ты споўніў жаданне сэрца яго і не адмовіў просьбе вуснаў ягоных. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх улавіў увесь сусвет. Чалавекалюбча, слава Табе. Ты выйшаў яму насустрач са шчодрым благаславеннем і ўсклаў на галаву ягоную вянец чыстага золата. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх улавіў увесь сусвет. Чалавекалюбча, слава Табе. Благаслаўлёны Бог святых Тваіх, на ўсе часы, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, устаньце, узнясіся, Госпадзе, у сіле сваёй, будзем пяяць і славіць магутнасць Тваю. Суцяшальніку добры, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Благаслаўлёны Ты, Хрысце Божа наш, што рыбакоў напоўніў мудрасцю, паслаўшы ім Духа Святога, і праз іх улавіў увесь сусвет. Чалавекалюбча, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Калі Усявышні, зышоўшы, мовы змяшаў, Ён раздзяліў між сабой народы, калі ж паслаў огненныя языкі, для еднасці ўсіх паклікаў. Дзеля гэтага мы ўсе згодна славім усе Святога Духа. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усевышняга Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усевышняга Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усевышняга Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. У Хрыста апрануліся. Алілуя. Усевышняга Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Такімі. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Нябёсы абвяшчаюць славу Божую, аб творах рук Ягоных расказвае небасхіл. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Па ўсёй зямлі разышоўся голас іх, і аж да канцоў свету словы іх. Мудрасць. Чытанне з Дзеяў Апосталаў. Слухайма ўважліва. У той час, калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам у тым самым месцы. Раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе яны сядзелі. З'явіліся ім падзеленыя языкі, быццам ад агню, і затрымаліся на кожным з іх. Усе напоўніліся Духам Святым і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Ерузалеме жыхары Юдэі, людзі пабожныя з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся гэты шум, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны з іх чуў, што яны гавораць на ягонай мове. Былі ўражаныя і здзіўляліся, кажучы: «Ці ж усе тыя, хто гаворыць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і мідзяне, эламіты і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападоцыі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірэнеяй, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы, мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя». Мір табе, чытальнік. І твайму духу. Алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Словам Гасподнім створаныя нябёсы, подахам вуснаў Ягоных уся краса іх. Алілуя, алілуя, алілуя. Гасподзь з нябёсаў глядзіць, бачыць усіх дзяцей людскіх. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У апошні вялікі дзень свята стаў Ісус і ўсклікнуў, кажучы: «Калі хто мае смагу, няхай прыходзіць да мяне і п'е. Хто верыць у мяне, як сказана ў Пісанні, у таго знутра пацякуць рэкі вады жывой». А сказаў ён гэта пра Духа, якога меліся прыняць веруючыя ў Яго, бо не было яшчэ на іх Духа Святога, таму што Ісус яшчэ не быў праслаўлены. Многія з народу, пачуўшы гэтыя словы, казалі: «Ён сапраўды прарок». Іншыя казалі: «Гэта Хрыстос». А другія казалі: «Хіба ж з Галілеі Хрыстос прыйдзе? Ці ж не сказана ў Пісанні, што з семені Давідавага і з Віфлеема, таго паселішча, адкуль быў Давід, Хрыстос прыйдзе?» Дык вось нязгода ўзнікла ў народзе за яго. Некаторыя ж з іх хацелі схапіць яго, але ніхто не падняў на яго рукі. І вось прыйшлі слугі да першасвятароў і фарысеяў, і тыя сказалі ім: «Чаму вы не прывялі яго?» Слугі адказалі: «Ніколі чалавек не гаварыў так, як гэты чалавек». На гэта фарысеі сказалі ім: «Няўжо і вас увялі ў зман? Хіба хто з начальнікаў паверыў у яго ці з фарысеяў? А народ гэты, што не ведае закону, пракляты ён», кажа ім Нікадзім, які прыходзіў да яго ўначы і быў адзін з іх. «Хіба закон наш судзіць чалавека, не выслухаўшы яго спачатку і не даведаўшыся, што ён робіць?» У адказ сказалі яму: «Ці не з Галілеі ты? Даследуй і пабач, што з Галілеі прарок не прыходзіць». Зноў прамовіў да іх Ісус, кажучы: «Я святло свету, хто пойдзе за мной, той не будзе хадзіць у цемры, а будзе мець святло жыцця». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Слава. Дарагія браты і сёстры, сябры, сёння мы ўрачыста святкуем зыход Святога Духа на апосталаў. І богаслужэнне прапануе нам аж тры тэксты з Святога Пісання. Першы тэкст — гэта кароткі урывак з Евангелля паводле Яна, які чытаецца на ютрані. Іншыя два фрагменты мы толькі што з вами пачулі. Адзін з Дзеяў апостальскіх, а другі ізноў жа з Евангелля паводле Яна. Евангелле на ютрані распавядае нам пра ўваскрасенне Хрыста. І Господ з'яўляецца сваім вучням, а калі тыя пераконваюцца, што ён уваскрос, то ён звяртаецца да іх з наступнымі словамі: «Вазьміце найперш, супакой вам, як мяне паслаў Айцец, так і я пасылаю вас. Вазьміце Духа Святога. Каму б не адпусцілі вы грахі, тым яны адпусцяцца, а каму б не затрымалі, на тым затрымаюцца». Такім чынам, евангеліст Ян падкрэслівае, што Господ дае Святога Духа сваім вучням менавіта ў той момант, калі аб'яўляе ім сваё ўваскрасенне. Дзеі святых апосталаў, у сваю чаргу, расказваюць нам пра дзень Пяцідзесятніцы, калі Святы Дух нанова сыходзіць на вучняў, на гэты раз у асаблівы спосаб. З шумам, вогненнымі языкамі, ды прапаведваннем на розных мовах. І гэтыя два апісанні, яны не супярэчаць сабе, але дапаўняюць. Тое, што прыйсце Святога Духа звязана з уваскрасеннем, вынікае непасрэдна са слоў Збаўцы, якія мы толькі што пачулі: «Калі хто смагне, хай прыходзіць да мяне і п'е. Хто верыць у мяне, як кажа Пісанне, рэкі жывой вады пацякуць знутра яго». І далей сам евангеліст Ян удакладняе: «А так казаў аб Духу, якога мелі атрымаць тыя, што вераць у яго. І не было яшчэ на іх Духа, бо Ісус не быў яшчэ ўслаўлены». Такім чынам, для апосталаў досвед Святога Духа — гэта досвед. Услаўленага, уваскрослага Хрыста. І гэты асаблівы вопыт дадзены ім дзеля іх асаблівай місіі. «Як мяне паслаў Айцец, так і я пасылаю вас. Каму б не адпусцілі вы грахі, на тым яны адпушчаны, каму б не затрымалі, на тым яны затрымаліся». І ў гэтым вершы не ідзе мова выключна пра таямніцу споведзі, але хутчэй пра пасланне, місію вучняў сярод іншых людзей. І пачатак гэтай місіі якраз і рэалізуецца ў дзень Пяцідзесятніцы, калі Святы Дух зыходзіць на апосталаў нанова, з шумам, у языках агню, і калі рэкі жывой вады пацяклі з іх вуснаў. Тым разам, гэта не эксклюзіўная падзея, але падзея, якая ангажуе ўсіх тых людзей, якія знаходзяцца побач. Яны чуюць, што апосталы гавораць на іх мове. Яны бянтэжацца і дзівяцца, бо чуюць пра вялікія справы Божыя. А ў чым жа ж гэтыя вялікія Божыя справы? Ды якія яны? Вось жа, падобна таму, як уваскрасенне Госпада аб'яўляе вучням Святога Духа, гэтак Святы Дух у дзень Пяцідзесятніцы аб'яўляе народам Ісуса, аб'яўляе Яго уваскрасенне, аб'яўляе гэтую звышвялікую справу Божую. Сёння, ў дзень Пяцідзесятніцы, мы заклікаем прыйсці Святога Духа. Ён патрэбны нам, як вада і агонь. Без Святога Духа нельга ані пазнаць, ані зразумець Хрыста, ані прыняць Яго добрую вестку. Менавіта гэта сцвярджае апостал Павел, калі піша ў сваім лісце да карынцянаў: «Ніхто не можа сказаць: Ісус Госпад, калі не будзе у Духу Святым». Дарагія сябры, дык жа, напоўніўшыся Святым Духам, скажам сёння смела і радасна у голас: Ісус Госпад. Ісус Госпад. Ісус Госпад. Амінь. Ісус Госпад прийшов. Я посмотрю, и смотрю. Первым Иисус Господь. Скажам усе разам, усе душы, усе думкі нашы, скажам. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, усемагутны Божа, Айцу наш, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належныя ўлады і войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся. Памолімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць, а таксама за памерлых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Усемагутны, вечны Божа, глянь ласкава на змучанае чалавецтва, якое шукае ў Табе паратунку. Стрымай пашырэнне страшнай хваробы і смерці, каб зноў усе змаглі радавацца дарам Тваёй ласкі. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за слугаў Божых Наталлю і Аляксандра, каб добры міласэрны Бог наведаў іх і дараваў ім спакойнае жыццё, здароўе, поспех у кожнай добрай справе, і каб адпусціў ім усе іхнія правіны вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы, што ў тайны спосаб, мы, што ў тайны спосаб прадстаўляем Херувімаў і жыватворчай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адожим цябе, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Даруйце мне, браты і сёстры, узніміце рукі вашы да святых рэчаў і благаславіце Госпада. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папы Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага владыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу. Беларусь, урад належнай улады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і ўсіх, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вымыцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы мудрасці, будзьма уважныя. Верую ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам. Быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага. нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе ўсхваляць, Цябе благаслаўляць, Цябе славіць, Табе дзякаваць на кожным месцы Твайго валадарства, бо Ты Бог невыказны, неспасцігальны, нябачны, недаступны, які заўсёды існуеш і застаешся той самы. Ты і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы, Ты прывёў нас з нябыту да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў і не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас адарыў. Дзякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікае мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылы шматбокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы і ўсесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы і ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая, Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы, споўніўшы весь провід дзеля нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя, бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. И молимся, и молимся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Апосталы, угледзеўшы заход Суцяшальніка, здзівіліся, як гэта выдзеленых языкоў з'явіўся Дух Святы. Радуйся, Уладарка, пахвала матак і дзеваў, ніякія красамоўныя вусны не здольныя дастойна ўславіць цябе, і розум бяссільны зразумець тваё мацярынства. Дзеля гэтага мы ўсе аднадушна цябе ўзвялічваем. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, папу рымскага і дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай іх для святых Тваіх цэркваў у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. Успомні, Госпадзе, тых, што прыносяць дары для святых Тваіх цэркваў, робяць дабро, памятуюць пра ўбогіх і на ўсіх іх пашлі Твае міласці. Успомні, Госпадзе, Наталлю, Аляксандра, усіх нас тут прысутных і ўсіх тых, хто моліцца разам з намі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя свячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых і супакою для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага супакою і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, нябачны Уладару, што Тваёй бязмежнай сілай усё стварыў, і безліччу міласэрнасці Тваёй прывёў усё з небыцця да быцця. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны не схілілі іх перад целам і крывёю, але перад Табою, усемагутным Богам. Дык вось, Уладару, прынесеныя тут дары ўсім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі і ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў, ласкай, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хай Дух Твой добры вядзе мяне па правым шляху. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Твае тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліце з неба нашага Бога, хваліце на вышынях нябесных, хваліце Бога, Яго анёлы, Яго хваліце, лоскі ягоныя. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Хваліце Бога, сонца і месяц, хваліце Бога, ясныя зоры, хваліце Бога, вы ўсе нябёсы, і вы ўсе воды, што пад нябёсамі. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Кожны хай хваліць імя святое, бо слова Бога ўсё стварыла, узвышана толькі Божае імя, слава Ягоная будзе навекі. Алілуя, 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 алілуя. Свайму народу Бог дае сілы, і паслухмяных з пылу здымае. Гасподзь ёсць блізкі для Ізраэля, хваляць Яго выбранцы Ягоныя. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Ай. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бясгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты, асвячэнне наша, Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя. Укладаюць на Цябе надзею. Збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты паслаў Тваю боскую сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць згары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Яшчэ ўкленчыўшы, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Усячысты, беззаганны, спрадвечны, нябачны, недасяжны, недаследны, нязменны, непераможны, невымерны, доўгацярплівы Госпадзе. Ты адзіны, несмяротны, прабываеш у недасяжным святле. Ты стварыў неба і зямлю, і ўсе стварэнні, што жывуць там. Ты ведаеш і спаўняеш просьбы нашы перад тым, як мы папросім. Молімся Табе і просім Цябе, чалавекалюбны Госпадзе, Ойча Госпада Бога і Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба і прыняў цела ад Духа Святога і заўсёды Дзевы Марыі, Усяслаўнай Багародзіцы, які навучыў нас першым словам, а пасля на справе, пацярпеўшы збавенныя мукі і пакінуўшы нам, пакорным, грэшным і нягодным слугам Тваім, прыклад, як, схіліўшы галову і стаўшы на калені, прыносіць Табе маленні за свае грахі і за няведанне людзей. Дык, міласэрны чалавекалюбча, пачуй нас, калі мы Цябе клічам, асабліва ў гэты дзень сёмухі, калі пасля таго, як Госпад наш Ісус Хрыстос узышоў на неба і сеў па правай руцэ Цябе, Бога і Айца, Ты паслаў святым Яго вучням і апосталам Духа Твайго Святога, які спачыў на кожным з іх, і ўсе яны напоўніліся невычэрпнай ласкай Ягонай і пачалі выслаўляць рознымі мовамі веліч Тваю і прарочыць. Сёння выслухай нас, якія молімся Табе, і ўспомні нас, пакорлівых і асуджаных, і ў Тваёй міласэрнасці вярні душы нашы з палону граху. Прымі нас, якія прыходзім да Цябе і клічам, зграшылі мы, ад першай хвіліны нашай ва ўлоне маці Ты быў нашым Богам, але мы змарнавалі дні нашы ў бездзейнасці, і таму страцілі права на дапамогу Тваю і пазбавілі сябе ўсякай абароны, спадзяючыся, аднак, на Тваю дабрыню, клічам, не ўспомні грахоў і няведання маладосці нашай, ачысці нас ад тайных правінаў, не пакінь нас у старасці нашай, калі сілы нашы саслабнуць, зрабі нас годнымі вярнуцца да Цябе перад тым, як нам вярнуцца ў зямлю. І будзь уважлівы да нас у Тваёй дабрыні і спагадлівасці, мерай грахі нашы мераю Тваёй міласэрнасці, і супрацьстаў веліч дабрыні Тваёй безлічы правінаў нашых. З вышыні жылля Твайго глянь ласкава на людзей Тваіх, якія чакаюць Твайго вялікага змілавання, наведай нас дабрынёю Тваёю, вызваль нас ад напасцяў д'ябла, умацуй на жыццё нашае Тваімі святымі запаветамі і прыказаннямі. Дай кожнаму з нас анёла-апекуна, збяры ўсіх у адно валадарства Тваё. Даруй прабачэнне тым, што спадзяюцца на Цябе, адпусці ім і нам грахі. Ачысці нас дзеяннем Духа Святога Твайго, знішчы напасці варожыя супраць нас. Хай будзе імя Гасподняе. Благаслаўлёнае цяпер і давеку, хай будзе імя Гасподняе. Благаслаўлёнае цяпер і давеку, хай будзе імя. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ў выглядзе вогненных языкоў паслаў з неба Святога Духа на святых сваіх вучняў і апосталаў, малітвамі Найчыстай сваёй Маці, святых слаўных і ўсяхвальных апосталаў і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Са святам, дарагія браты і сёстры, сябры, віншую вас з пасланнем Святога Духа. Калі ласка, заставайцеся яшчэ з намі некалькі хвілін. Зараз мы заспяваем «Магутны Божа», малітвы і падзякі за святое прычасце. Не забывайце падпісвацца на наш YouTube-канал, ставіць вашы падабайкі, будзьце актыўнымі на нашай старонцы у Фейсбуку таксама. Заахвочваю вас, а мы з вамі сустрэнемся у наступную нядзелю зноў у простым эфіры. Магутны Божа. Магутны Божа, Уладарцу светаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай, расы праменні свае хвалы, дай спору працы штодзённай шчырай, на луску хлеба, на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі валом, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ, зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявай нам, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, Магутны па троне. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай вера сагрэе, надзея сагрэе, любоў хай сагрэе нас. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваёй святасці. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя і жыватворчыя тайны для дабра і асвячэння душ і целаў. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды паведны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго, бо Ты сапраўднае жаданне, невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пее славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны і спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы, і які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам». Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе: не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і суціш смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна, нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы, правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом. І з святым, добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Дакраніся да маіх вачэй, і ўбачу, дакраніся маіх вуснаў і прамоўлю праслаўленне, дакраніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Можа затушыць свечкі. Кацюшка, задуй. Как на торте. Да, как на торте, да. Прывітанне, Андрэй. Што ты там кашляеш? Что ты там кашляешь? Я не кашлянул сегодня. Кашлял. Гляди. Кашлял, я слышала. Маску надевай.